Yamaha MT25. Nah, ini motornya mau dibikin modifnya simple, naked, dan ringkas. Jadi setang originalnya yang ada di sini diganti dengan setang jepit dari Bipro. Nah, kalau masang setang ini mesti diperhatikan adalah supaya nggak mentok dengan dashboard dengan body tangki. Nah, kalau ini terlalu dekat sama tangki, akibatnya nanti kalau dia belokin ke kanan, tombol ini, tombol starter mentok sama tangki. Dan kalau mentok di kiri, nanti nggak bisa kunci setang. Gitu. Oke. Nah, jadi posisi setangnya agak-agak ngebaplang sih. Upsa. Nah, kalau untuk lampu sennya, jadi diganti pakai yang mode pentol gini nih. Tuh. Kecil. Oke, kita lihat nyalanya ya. Nah. Cukup terang, cukup jelas. Terus bodi belakang, jadi behel boncengannya itu dilepas, terus bodi belakang diganti dengan bodinya dari R25. Kebetulan ini dapat warna sama, hitam doff, dengan bodi-bodinya sama semua. Nah, untuk pemasangan ini ada sedikit perubahan, sedikit modif itu di bagian sini nih guys. Di bagian sini nih. Nah, cuman itu gampang lah modifnya. Gitu loh. Terpasang semua dengan rapi. Terus kalau untuk lampu sen belakangnya pakai sen Lux yang tube yang bisa running. Cakep. Buntutnya cakep. Mantap sih.